«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Призыв. Өндәү. Призыв к отказу. Баш тартырға өндәү. Призыв к отказу. Баш тартырға өндәү. Депутат из Башкирии предложил признать экстремистскими призывы к отказу от вакцинации. Башҡортостандағы депутат ҡаҙама яһатыуҙан баш тартыуға өндәүҙе экстремистлыҡҡа тиңләргә тәҡдим иткән. Депутат из Башкирии предложил признать экстремистскими призывы к отказу от вакцинации. Башҡортостандағы депутат ҡаҙама яһатыуҙан баш тартыуға өндәүҙе экстремистлыҡҡа тиңләргә тәҡдим иткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».